wĩkwatyo mũsyaĩĩsya witũ kana nĩwatinda nesa, nĩenda kũkethya na ndiũthokya kĩlungunĩ kitũ kya ũsili mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndiamba kũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũsakũa kwĩloela kĩsese kyaku kya Mũtongoi TV, na ĩndĩ nĩũkwata ũeni tũkwatĩanĩe ĩmwe kuma yu nginya mũthya. Nĩna wokili witũ vala ũkwĩthĩwa aitũelesya maũndũ kauta mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook, ĩla nĩ Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV Official, na ĩndĩ no ũtũme ũtũmani waku mũkuvĩ kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Na ĩndĩ nĩenda ũthokya wokili witũ James Kathili avikie na kũtũkethya, na ĩndĩ tũiendeea na ũneeneanĩa witũ. Nĩ mũvea Faith, na nĩenda kũkethya aa matwĩloelaa na kũtwĩthukĩĩsya. Kwa masyĩtwa ũndũ mwatavw'a nĩtawa wakili James Kathili, na kwa wĩa ngũnaa wĩa Masakũ County. Kwa ĩvinda yĩĩ yĩvo ninyie county attorney, kana mũũngamĩi wa mĩao county ya Masakũ. Asante. Na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩthĩwa tũineenanĩsya ĩũlũ wa katiba kaitũ kala kakũũ katatanamba kũvĩndũa, kaa twĩ nako kanendaa o kũvĩndũa. Na ĩndĩ watata kũsisya wokili, katiba ka 2010, 2011, kwa twambĩsye na kana tũtwaĩte ata, nako kailyĩ ata wasianĩsya na kala ka vu mbeenĩ? Nĩ mũvea Faith, na nĩ mũvea kwa ala matwĩloele. Nĩambĩĩa na kwasya kana ĩla nthĩ ya Kenya yoosie ũsumbĩ mwaka wa 63, yoosie ũsumbĩ na katiba kaendete kakaneenanĩw'a kũũya Ũingereza, kala ketawa ka Lancaster House. Na nĩkyo tookie, nĩyo ĩthangũ ĩla twatũmĩie kwosa wĩyathi mwaka wa 63. Na twamina kwosa wĩyathi, tũndũ nĩkaeleetye ũndũ nthĩ yĩsumbĩkwa. Ũsumbĩ wambĩĩa, twambĩĩe na Mzee Jomo Kenyatta. Ĩvinda yu nĩwe waĩ Prime Minister. Na mwaka ũla waatĩĩe, 1964, atw'ĩka president. Ĩĩ. Na taendeea na ũthũkũmĩthya katiba kau. Lakini ĩla masomaa historia ya katiba, nĩmonete kana katiba kau nĩkaendeeie na ũvĩndũa myaka mingĩ. Na andũ ala methĩawa maũngamĩie silikalĩ, kana atongoi ma siasa, kavĩndũa mavinda maingĩ mũno. Tũndũ o kĩla mũndũ alika ve kĩndũ wendaa nĩ kenda kĩvĩtũkĩthw'e, kũu katiba kaivĩndũa nĩ kenda wĩthĩe kĩndũ kyu nĩkyamũlenga. Avika vandũ akwata, ta ve ĩvinda vavikiwe ndeũweta masyĩtwa weethĩa ve na syama mbingĩ o Kenya, na yu iendekaa syĩvo. Kũu katiba kavĩndũa nĩ kenda katw'ĩkĩthya kana Kenya nĩ nthĩ ya kyama kĩmwe. Ĩĩ. Nĩ kenda wĩthĩe yu andũ ala angĩ maĩ na syama syoo nĩmavingĩwa nza, na weethĩwa wĩ na kyama kyaku, wĩkũna maũndũ me nza wa katiba. Vasyoka ĩngĩ vekalaatwa, voka vavika vandũ vatw'ĩka yu ĩ kwanza tũvĩndũe kĩu, tũtũnge Kenya ĩtw'ĩke ĩ ya syama mbingĩ. Kũu katiba kaĩ vovo, na no katũtetheeisye twekala mpaka vala twookie ũvika. Lakini mwaka wa 2010, andũ ma nthĩ ya Kenya, teetha na ĩvinda ya kwĩthwa na ĩthangũ yeũ, tweenenga katiba kala twasyaa nĩ ka 2010, nĩko twĩ o nako mbaka yuyu. Ĩĩ. Na katiba kaa nĩko kanendaa kavĩndũe. Na ĩ process ve o vala ĩvikĩte. Na kũu nĩenda kwasya, vaĩ katiba kaĩ vovo, na twooka tavĩndũa. Tweekie ũla wa 2010, ĩla nĩnekalile myaka o 10, na nĩkalĩtwe myaka 10 yu tĩ mwaka wa 11, ĩĩ, tĩ na katiba ka 2010. Na kĩla ndonya kwasya nĩ kana nthĩ ya Kenya ĩtongoew'e nĩ katiba. Ĩĩ. Na katiba ka nthĩ ya Kenya nĩ kaseo, tũndũ ũsu mwĩao twĩ naw'o. Na kwa ĩvinda ya mbee, asomi ma history nĩmekwasya kana yu yĩĩ nĩyo twĩkalile ĩvinda yĩasa tũtavĩndũĩte. Myaka 10 vate kĩndũ kĩũvĩndũa. Vate kĩndũ kĩnakiitwa, vate kĩndũ ona kĩpengee kĩnakiitwa kĩmwe, ona kĩmwe. Na kĩtumi kya ũtwĩa kĩinakiitwa nũndũ nzĩa ĩla twatũmĩie nĩ kenda tũke kũseũvya, yaĩ nzĩa yaĩ ya kũneenany'a ithyĩ kwa ithyĩ, andũ aingĩ, ikundi mbingĩ, mbunge yĩ o vo, ala metawa civil society me o vo, nĩ kenda wĩthĩe yu kĩndũ kĩla kyaseũviw'e na tweenenga nĩ kĩndũ kyaĩ kĩseo. Na ve kĩndũ ngwenda ũweta yuyu, na ngatindĩa na ũweta, tĩendee na ũneenany'a vaa. Wasoma katiba ka Kenya, kaĩtye atĩ, vaa mwambĩĩonĩ vaĩtye ĩ, ithyĩ andũ ma Kenya. We the people. We the people of Kenya. Nĩtwaseũvya na tweenenga katiba ka. Ĩĩ. Yaani, yu kĩndũ kĩseo ala matwĩloele kĩla ĩvinda malilikanae. Ithyĩ taisye, ithyĩ andũ ma Kenya, nĩtwaseũvya na tweenenga katũsumbĩke. Kĩla kĩũtuma Faith nĩwetũ nĩ kana tũyambĩĩa. Ve andũ monaa katiba ta tanengiwe nĩ andũ ma siasa. Ve andũ monaa andũ ala maĩ ivĩlanĩ ĩvinda yu tamo matũnengie katiba. Aiye, ve andũ Ngai wamaiĩte oku, atũtũmĩĩte, wamaiĩte iwengo fulani. Nĩ kenda wĩthĩe nĩwe mũsumbĩ, nĩwe Attorney General ta Amos Wako, mũsumbĩ aĩ Mheshimiwa Kibaki, na vaĩ ona andũ aingĩ. Ngai amaiĩte vu ĩvinda yuyu. Nĩ kenda wĩthĩe nĩwe makwatie ivĩla isu. Lakini katiba kasya ithyĩ andũ ma Kenya nĩtwaseũvya katiba kaa na tweenenga katiba. Ĩĩ. Katũsumbĩke. Katũsumbĩke. Ĩĩ. Aya, kya kelĩ, nĩkaĩtye ĩ, tũndũ ithyĩ tũitonya kwĩthwa nĩtũsumbĩkĩte na tũkaũngamĩa syĩndũ syonthe kĩla ĩvinda. Yu vinya ũteenenga, nĩtũkwosa ũmwe, tũkatilĩla andũ fulani, tũkakwĩa we yu ĩtaũnenga vinya ũmwe witũ, ĩkaa ũna, katũtw'ĩla ũngĩ wĩkae ũna, na ũngĩ wĩka ũna. Na andũ ala matw'ĩlĩtwe mavinya asu, ũmwe nĩ mũvĩa wa koti, ĩla ĩtawa judiciary. Ĩĩ. Kũu judiciary kana andũ ma koti mathũkũmaa kwĩanana na vinya ũla ithyĩ tũmanengete. Mũvĩa ũngĩ nĩ wa mbunge. Mbunge mayĩkala vaa mbunge maiseũvya mĩao na mayĩka maũndũ maingĩ. Mekaa ũu kwĩanana na vinya ũla twoosie na twamanenga. Kĩngĩ nĩ executive, kana mũvĩa wa ũsumbĩ. Mũsumbĩ, twasye ta Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, ũla nĩwe wĩ vovo yuyu. Ĩĩ. Ekalĩte vuvu, aitũmĩa vinya ũla twoosie na twasya ithyonthe tũyĩanĩa State House. Ĩĩ. No nginya tũmanthe mũndũ ũmwe tũmwie vau, na mũndũ ũsu akakũnaa wĩa witũ. Kwoou twoosa vinya witũ tamũnenga. Nawetu nĩ kenda nĩelesye atĩlĩlĩ. Andũ onthe ala me ũtawalanĩ, vai mũndũ wĩ na vinya wake. Vinya nĩ wa andũ. Akitĩte kũolelwa. Ĩĩ. Na vinya ũũ mũndũ aũnengete kĩndũ no akyose. Nĩw'o. Ti kyaku. Ti kyaku. Ũkitĩte ũnewa ũkewa yu kwa ngwata. Ti o ta mũthũkũmi ũla ũandĩkaa kwaku, ĩĩ, wa mũũndanĩ, wa nyũmba, kana wa kũndũ kũngĩ. Ĩĩ. Ũmwĩaa yu ĩ, twasya wasya Faith, nyũmba ĩĩ nĩ yakwa. Lakini we, nĩwe ũkatutaa, we, nĩwe ũkavandaa malaa. No ũkethĩa mavandie naĩ ũkokasya nyie ti nyie mwene nyũmba, mũndũ wa malaa ĩnũka, kaimanthe ũngĩ. Tũndũ power belongs to us, we the people. Na kyukyo kĩndũ, ĩla twĩelewa, tũikethwa na mathĩna. Ũkethĩa one, ala matũtongoesye vai mũndũ wĩsa kwĩyona. Tũndũ wĩsĩ akitĩte kũnengeleelw'a. Na no twose. Na no twose. Na kya kelĩ, namo ala matongoew'e, makethaa masyaĩĩsye ala manenganie ũwĩa kwoo, nĩ kenda maikando amee we, ũũ ti witũ. Lakini yu kĩla kĩendee mavinda angĩ twekalile kana mĩao no ta yoo, nĩmo mesĩ kĩla kĩndũ, vinya w'onthe nĩ woo, makekaa ũndũ mekwenda, ĩvinda ĩla mekwenda. Kau tiko katiba kala tenengie mwai wa mwaka wa 2010. Yep. Nĩna ĩkũlyo. Kaingĩ nĩwĩthĩaa mbunge, mũvea wa mbunge nĩw'o ũnengetwe maũndũ ma kũseũvya mĩao. Mũndũ mwene nthĩ wa vaa ya nthĩ no aete mjadala akasya kana mwĩao ũũya nithyĩ taseũvisye, mwĩao ũũya nĩ sawa, nũũtũtongoesya, lakini tĩw'o ta tũtwaĩte nesa. Mwene nthĩ ve vandũ umĩlĩlaa mĩaonĩ ĩsu? Nĩ mũvea Faith, nĩenda kũelesya nasya, o ũndũ nasya katiba nĩseũvĩtye mĩvea ĩtatũ ya ũtongoi. Na mĩvea ĩsu ĩnengetwe vinya wa ũtongosya nĩ andũ. Na kĩla mũvea ve wĩa ũla ũnengetwe. Na kwa ĩkũlyo ĩla wakũlya, mũvea wa mbunge nĩmo maseũvasya mĩao. Na maseũvasya mĩao kwĩanana na katiba. Tũndũ ve mĩao ĩmwe yaĩle ũseũvw'a nĩ ĩla yĩtawa Senate, ĩĩ, ve mĩao ĩngĩ yaĩle ũseũvw'a nĩ National Assembly, ve mĩao ĩngĩ yaĩle ũseũvw'a nĩ county assemblies. Na ĩla wambi mwĩao ũũseũvw'a, andũ ma vaa ya nthĩ ũndũ weta, we the people, kana ithyĩ ene nthĩ, nĩtaĩle ĩtha tũsyaĩĩsye. Na mũndũ wĩsa kwona akasya mwĩao ũũ, ona wavĩtũkĩthw'a, wĩ kĩnyume na katiba, ena ũthei wa kũthi vandũ vetawa kotini. Tũndũ nao koti nĩyo nengetwe mwanya. Yaani, ithyĩ andũ tanengie ũthei wa ũsila syĩndũ kotini. Kwoou mũndũ nũtonya ũthi kotini akasya, mwĩao ũũ ũseũviw'e, kana mwĩao ũũ ũendee na ũseũvw'a, wĩ kando na katiba kala tanengie andũ aa. Tũndũ ti kĩndũ kyonthe county assembly kana mbunge ya county maĩle ũseũvya mĩao. Ve ila manengetwe maĩle ũseũvya mĩao. Ti syĩndũ syonthe Senate maĩle ũseũvya mwĩao. Na yu makesa kwosa makasya yu tienda kwĩkĩa mĩao ya kĩndũ kĩna, Na kĩndũ kyu mainengetwe ũthei, mũndũ wa kawaida nũtonya ũthi akeka ata? Akathi kotini. Akathi kotini. Na yu eka Faith nĩwetange ũvoo wa kaĩndũ kau wookĩlya nũndũ ĩ, ve nzĩa ila inengetwe mũndũ wa kawaida, wĩthĩe nĩwalikĩlĩĩla kĩndũ kĩĩ kĩtanesa ũtw'ĩka mwĩao. Kĩndũ kya mbee, ĩla wanyuva mũndũ waku, either nĩ mheshimiwa wa mbunge ya ũlũ kana mbunge ya county, wĩthĩawa wamũnenga ũthei atw'ĩke metho maku. Ĩĩ. Na kĩla ĩvinda nĩwaĩle ĩthĩwa ũmũkũlĩtye, ve mwĩao ũetiwe mbungenĩ, na mwĩao ũsu wĩasya ata? Na aũtavya ũimũkũlya mwĩao ũsu nĩwĩanene na mĩao ĩla mwaĩle ĩthĩwa mũiseũvya. Ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe. Nĩtanyuvie andũ ta matwaa vo. Ĩĩ. Ya kelĩ, mĩao yonthe ĩla ĩkũseũvw'a kwa mbunge ya ũlũ na ya kaunti nĩyĩkĩawa mathangũnĩ. Nĩ kenda wĩthĩe ĩtatakwetewa ĩ, mĩao ĩla tĩenda ũseũvya nĩyo ĩno. Kũu twĩthaa na ĩvinda ya kelĩ ya ũsisya yo kĩĩ, nĩtaĩle ĩkavĩta kana ĩla ĩtopĩngĩsa. Ya katatũ, nzĩa ya katatũ ve syĩndũ syĩtawa public participation. Mbunge syonthe nĩsyĩthaa na ĩvinda. Ona wasisya mathangũ, nĩvethaa na ĩvinda ya ala mena woni maete ũvoo wa kĩndũ kĩĩ twĩkaa atĩ. Ĩla woona kĩndũ kya kwaandĩkĩthw'a tũketha na public participation ĩvinda ĩna kuhusu mwĩao ũna, nĩ nzĩa ya kana level ya katatũ mũndũ ũnengetwe, ũtonya ũlikĩlĩĩla nĩ kenda asisye kana ĩ, mĩao ĩla ũkũseũvya ndĩ kando ya katiba. Na mwiso, after maũndũ asu onthe, ĩla mwĩao waseũvw'a na ũtwaĩtwe kũla kwĩ mũsumbĩ, ona wavĩtũkĩthw'a, mũndũ ũũ nũnengetwe ũthasyo wa ũthi kotinĩ, asye mwĩao ũũ ũseũviw'e wĩ kĩnyume na katiba. Ĩĩ. Yep. Nĩenda namba ũkũlye ĩkũlyo yĩ ũtee vaini, ndyĩsĩ kana yĩ ũtee, ĩũlũ wa kĩĩ tũũneenea. Nĩwĩthĩaa kaingĩ ve ripoti yumaw'a ya ũndũ ayũmbe maneenie mbungenĩ. Na ndũiw'a mũyũmbe mũna aneenete tilivu yĩana, ũngĩ 50, ũngĩ ĩmwe, ũngĩ kelĩ, ũngĩ ndaaneena. Mũyũmbe ta ũsu nasakũĩtwe nĩ ene nthĩ makatũmũtũma vaaya ĩ, ve mĩao ĩatĩĩawa kwĩana na ũndũ mũyũmbe ũneenete mbungenĩ? Eka nasyo, mbunge yĩ mĩao yayo ya ũndũ ĩkuaa na ĩkũnaa wĩa wayo. Na mbunge nĩnenganĩte kĩla mwene mũmbunge ethe na ĩvinda ya ũkyangĩa kĩla kyaetwe mbee. Na ndiwenda ũsũngĩe ĩkũlyo yu, na ndienda ũsũngĩa nonekane ta ve mũndũ ngũlikĩlĩĩla. Ĩĩ. Lakini ũsũngĩo kwa ala matwĩloele nũũ. Kĩla mũndũ wa Kenya waendie ĩlevenĩ anyuvana, nĩwĩthwaa eteele wasya wake wĩw'ĩke kĩndũ kyonthe kĩla kyaiwe mbungenĩ. Yĩthwe ya kaunti, yĩthwe ya kũya ĩũlũ, nĩwĩthwaa eteele wasya wake wĩw'ĩke. Na wasya wake ũtonya kwĩw'ĩka kwĩsĩla kwa mũyũmbe wake. Kwoou yĩthaa nĩ kĩla kwa Kĩsũngũ twĩtaa injustice. Kwĩtha nĩwanyuviwe na andũ ĩlevenĩ na maũnenga mĩnuka yoo. Ĩla waendie ĩlevenĩ wanengiwe mĩnuka ya andũ asu onthe ũkamaneenea. Kwoou wĩa wa mũndũ ũũ nĩ kũkĩla na kũneena. Nĩ kenda wĩthĩe, etha numĩte Masakũ, town constituency, of course, ndumĩte ku ndiweta kwitũ, ikaete thĩna. Ĩĩ. Wĩthĩe nookĩla, nĩngwĩw'a Masakũ yende, nĩyaneena. Andũ onthe ma Masakũ ala makũnie kula, wĩthĩe maneena. Lakini ve andũ angĩ no mosaa ĩla ĩtaa ĩvuso ya kwĩtha vai kĩndũ kĩtonya ũmavetanga. Ũkethĩa mũndũ avika vu ekĩta ĩkala nthĩ, akũne maũndũ make, ndĩsĩ methĩwa me maũ. Tũndũ ndiona ũndũ ndonya ũthi mbunge. Na ndwĩsa na ũneena. Ndileĩsa ũneena, kwa vatonyeka, ndyaĩle ũvutwa. Ĩĩ. Ve mwĩao wa proposĩtwe kana wawetetwe, wĩtawa kwa Kĩsũngũ a recall clause. Wĩthĩe etha mũndũ nĩmwanyuva mũndũ, na ndanakũna wĩa kwĩana ũndũ mwamũtũmie, no mũmwĩte mũkamũvuta. Lakini ko andũ ala maĩ maseũvye mwĩao wa ũkũna wĩa ũsu ko no a mbunge, na ko kĩyaĩsa ũvĩta, tũndũ ĩmesĩ wona twambĩĩsya kĩ, nĩmekwĩtwa. Ĩĩ. Lakini with all honest, andũ onthe ma Kenya ala manyuvanaa nĩmendaa mũndũ woo wĩthĩe nĩwaneena. Ĩĩ. Na nĩ makosa mũno mũndũ kũtw'ĩka nĩwanyuviwe na wendie ũkilya. Na wendie ũkilya. Atĩ vakatw'ĩka mũndũ akililye mwaka mũima ndu. Na ũngĩ, ona ĩtano. Na kĩla mwai aendaa ATM akethĩa mbesa nilikile. Sya allowance. Silikaa syake. Yu Ngai atũtethye wĩthĩe no vesa ũseũvw'a mwĩao wĩthĩe etha we ndũũneena wasya wa andũ, nĩwaĩle kwĩkala kando mũndũ ũngĩ, pakosa mũndũ ũngĩ. Aya, kĩla kĩngĩ ngwenda ongela vu, ti kũkĩla na kũneena tu. Nũsĩ ve andũ angĩ mũndũ ũkĩlaa toonĩ wake akamba ũndũ, na ayĩkala nthĩ. Amakwatya vu ũkile. Tũkaosela vuvu. Alright. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, katwambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini, nĩtũsyokethetye tũendee na ũneenany'a witũ. Ndũkathi vaasa, nĩ Vyasu.